Morning! Ito na si Frankie. Pangwalong labas na ni Frankie to. Last na boxing niya na to. Pangwalong boxing niya na to. Susunod na taon naman. Last na boxing to ni Frankie. Morning! Mami Fiona! Babalik kami, Daddy Rancho. Sandali lang kami. Yan si Frankie oh. Si Pogi oh. Si Pogi ni Frankie oh. Bait-bait pa yan. Si Frankie. Bait ni Frankie oh. Bait ni Frankie oh. Pasyal si Frankie. Pasyal si Frankie. Saan si Frankie? Ayan oh. Last ng vaksina ni Frankie to. Susunod na naman na taon. Complete vaksina si Frankie. Pangwalong labas niya na to. Mami Fiona, Daddy Rancho. Hindi naman yung binatang yan. Yan ang gusto ko sa'yo. Anyan si Frankie. Yung aso. Si Frankie. Pogi naman yung binatang yan. Kita mata niya. Sa'yo mata. Sa'yo mata. Sa'yo mata. Ay, basang baya. Sa'yo mata. Pogi. Frankie yan eh. Pasyal si Frankie. Boxing si Frankie. Pasyal si Frankie yan. Kita yung mata ni Frankie oh. Hindi ako makalaro. Hindi ako makalabas. Si Frankie yan oh. Si Frankie, Pogi oh. Morning! Pangwalong labas na ni Frankie to. Morning! Love Frankie. Daddy Rancho, Mami Fiona. Daddy Lucky. Kuya Tomtom.